Иртнӗ ҫул ҫеҫ Чӑваш Енре инновациллӗ пилӗк предприяти хута кайнӑ. Вӑл шутра ют ҫӗршывпа пӗрле пуҫарнӑ проектсем те пур. Малашне те кун пек пӗрлехи ӗҫсене хапӑл пулӗҫ. 2020-мӗш ҫулччен экономикӑна 250 миллиард тенкӗ инвестици илӗртмелле. Итали делегацийӗ те Чӑваш Енре пулнӑ май бизнеса аталантармалли майсене тишкерчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енпе Итали хушшинчи суту-илӳ 15 миллион долларпа танлашнӑ. Экспорт таварӗсен шутӗнче хими хутӑшӗсем, вӑрлӑх тата шутлав аппаратури. Импорт санкцисене пула чакнӑ. Стефано Бандеки шучӗпе кирек мӗнле чару та бизнесшӑн тата ҫӗршывсем хушшинчи хутшӑнушӑн япӑх. Анчах санкцисем Раҫҫейре, Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ проектсем пуҫарма чӑрмантармӗҫ тет вӑл. Стефано Бандеки туризм, транспорт, агропромышленноҫ енӗпе ӗҫлекен 17 компани ертӳҫи. Difficile, non ringrazio per la domanda. Эпӗ икӗ кун хушшинче Чӑваш Енре ял хуҫалӑх тата инженери енӗпе ӗҫлекен предприятисенче пулса куртӑм. Ҫак тытӑмра сирӗнпе хутшӑнусем йӗркелесшӗн те. Калӑпӑр, Чӑваш Енре сырсем, паста тата Италире анлӑ сарӑлнӑ ытти апат-ҫимӗҫ кӑларма пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех теплицӑсенче пахча-ҫимӗҫ ӳстермелли майсемпе те кӑсӑкланаҫҫӗ итальянсем.